E waru ngā waka nō Te Moananui-a-Kiwa e whakarite ana ki te whakapūmau i ngā tikanga whakatere waka o tāukiuki. Kei te wharau rātou i Te Moananui-a-Kiwa ki Hawaii. He tō mai i ngā āhuatanga a ō tātou mātua tīpuna ki tēnei ao hurihuri. Ko tētahi mea nui, ka whai haere ngā tapuwae o tātou tūpuna, ā, ka whai haere ngā tapuwae o ōku mātua, pēnei ā, kia heke nuku mai, ā, pēnei kia mau Piaiolug. Koinei te tīmatanga o tētahi haerenga e kawe ana i ngā waka nei huri noa i te ao. Ko Te Matau-a-Māui te ingoa o te waka nō Aotearoa e ahu atu ana ki Hawaii. Kia hoki mai ngā taua mātauranga te kaiwhakatere waka ki tō tātou nei iwi, a Ngāti Kahungunu, ā, kāti rā ki Ngāi Māori, ki ngā whanaunga o Te Moana Nui a Kiwa whānui. Mō te roanga o tēnei haerenga, ko te nuinga o ngā kai o ngā kaiwhakatere waka ka hīia e rātou ake. He hiahia nō te hunga Māori o Te Matau-a-Māui ki te hoki ki te kāinga tahi a ō tātou tīpuna. 15,000 maero te roa o tēnei haerenga, ā, kei te takiwā o te rua marama rātou e whakatere waka ana, tae noa ki te ūnga ki Hawaii. Nō reira kei te āwangawanga rātou mō ngā taumahatanga o te haerenga nei. Oh, ehara tau. Kāre aku āwangawanga, kua rite katoa mātou ki tēnei mea te te whakatere waka. Ka huri hoki ngā waka nei ki Amerika, ki ngā Kuki Aireni, ki Tahiti hoki. Heta Gardner, Te Karere.